Hasteo beser bachar kwbangma thwngkwrwng thwngnairok sakni talent no phunugwi maya wngwi tongo. Kaham sep maya, rang ri piyani bagwi omohai kwbangma hasteo thwngnairok huijagwi tongo. Baksa chukya phano twrwk twrwk bwskango ogwi phatar haste hayung gwnangwi thwngwi sakni talent no phunugwi mung khlaikha tei sibo sinijakha. Phiyaba baksa baksa biyang twi lama himnai, bo lama twi himwi kaham lama mano abo siya. 2021 bisini Olympic Tokyo o wngna thangwi tongo, aboni bagwino hasteni thwngkwrwng thwngnairokni bagwi kaisa belaino kaham koktwma. Sipahijora hangkorni Bisramganj amchaini Ajit Debbarma koktwma thumnairokni bisingtwi ayomung khlaikha. Hasteni thwngkwrwng hwnkhe bo tongmung thwngna muchungwi tongkhe dakti daktino kwrwngnani. Tamoni hwnba jotoi khorok charni bisingo tei khorok bwrwi seat nangsio. Tongmung khe bo Olympic ni thwngmungo kwrwngna muchungwi tongkhe o kokduk number o kwrwngdi, 7085520630. Bo khoroksa thwngmung bedekni phwrwngnai tei Indian Olympic ni chairman hwnwi sakha. Ani mung Ajit Debbarma, ang Bisramganj ni Sipaijala district o kalaio. Ang kaisa sport ni teacher bo, Indian Olympic o bo ang chairman tongo. Hinkhe tabuk bwskangni Sunday o Olympic ni bumung rohorjaknai ani chwrairokni bagwi ba chini sara Tripura ni borokni bagwi. Hinkhe o jaga o basically khlai ani chwrairok charta seat nakha, atta seat ni bisingtwi tai joto Tiprasa thung, wanjwi thung, chini takhuk bukhukrok thangsa khe mane sport ni jara thwng kwrwng tongnairokno chwng sini horwi maya. Aboni bagwi borok chini kokduk bai kwchanani bagwi, kwrwngnani bagwi kobokmung kha. O selection khe bo jaga wngnai? O selection wngnai jar jar state ni secretary ni yago no wngnai. Hinkhe secretary bo khud ang no chalogwi tongo. Event ni bumung hinkhe Pankration Association of Tripura hinwi hwnjago. O jaga participant khainani bagwi kunu certificate holder abo hai rok nana nang? Certificate tole nangnai, abo chwng event no buchina nangnai, bo event ni chwrai aborokno tei chwng saimana nangkha. Acha. Hwnkha hwnkhe obo ki bo jaga khlaijaknai ba bo jaga thwngwijaknai? Olympic hwnkha hwnkhe 2021 o Tokyo o tongo, first week January 1 wngkha hwnwi declare wngo. Hwnkhe tabuk ang je samani khe selection khlaiwi chwng camp khlainai Delhi o. Oh, ready khe tongnai kha? Ready khe tongnai. Qualified. Bini qualified ba qualification abo hai rok kunu nana nang? Abo hai tole kunu nangya. Direct srai srai chwng sir bo saka, ang miya horo bo sai tongo. Hwnkhe age, boyos rok bwswk? Boyos hwnkha hwnkhe Olympic ni rules o jodi thangkha hwnkhe agi kaisa niyom tongo, songbidhano kaisa swijak tongo, abo 16 bosor theke 25 bosor twi Olympic o qualify khlai mano, Pankration ni rules o. Hwnkhe omo ni khe tabuk khe omo hai kwrwi rules swbai paijak ta. Hwnkhe tabuk khe any jekunu boyos? Aboni jodi 45 bosor running kha hwnkhe abo Olympic o manliya ta, direct coach hisabe thangnai. Acha. Hwnkhe o selection wngphuru selection tikinai rok, borokno je camping khainani ba practice khainani bagwi kunu rang ri rok bo bahai rok wngnai abo? Abo rang ri, rang ri hwnkha khe nijini upor twi kisa nangnai, hwnkha khe tei chwng chini tole tabuk basically naisigwi naikha hwnkhe government bo aaj porjonto chwngno tabuksa chubaya kho. Ang je sachung sachung kasamani Korea rogo thangwi thangmani kunu government bo accept khlaiya kho. Hwnkhe abo minimum chwng Olympic committee chwng salainai Sunday o, 11 ta ni theke chini program tongo, conference video, hwnkhe tokheno 90,000 khe nangnai. Hwnkhe abo government ordek chubanai, nijini bektigoto 30-35 hajar rok khe manage khlai lainai ta chwng. Acha. Delhi o thangphuru bo omo hai wngnai? Aswkno najaknai tei kunu najak glak hwnkhe jar jar passport bai visa abo nijini bektigoto wngna nangnai ta. Acha, hwnkhe tabuk je nwng bai kwrwngnani bagwi hwnkha khe bwskang Sunday ni swkang da kwrwngna nangnai na Sunday ni pore phano kwrwngwi mano? Bwskangni Sunday ang bumung rohornai bwla. Oh, Sunday ni bisingo no rohorna nangnai? Hwnkhe oro ek number hwnkhe Champanagar ni no Hridoy Debbarma, bobo kaisa kung fu event ni no bo khub kwrwng chwrai, talent chwrai, bo kwrwngnani hinwi no sai tongo ek number hwnkhe. Hwnkhe tei kaisa tongo Sutarmura ni Somorjit. Somorjit Debbarma ani senior satro no, bobo thangnai. Hwnkha hwnkhe tei kaisa tongo Gondasora ni Ram Tripura hinwi, bobo thwngnai. Tei kaisa tongo ang no thwngnai, niji khud coach ni hisabwi ang participate khlainai ta. Hwnkhe tei charta vacancy, abo khe jara kwrwng ba chwng sini horwi maya rok wngwi tongo. Borok jara kwrwngnai, je swkang, Sunday ni swkang kwrwngnai, bono chwng o jaga danai ta. Select khainai. Select khlainai. Hwnkhe tumung jodi aat jona, nwng to aat jona se wngwi sakha quota. Hwnkhe aroni bisi, aroni sai teibo kwbang borok wngwi thang hwnkhe? Kwbang khe tole abo ang manglak ba international ni bagwi alada chap phinai, mane Olympic tole protik bosoro ba 5 bosor, 3 bosor abo hai khe phai tongnai. Aphuru bagwi chwng movement na phinai. Je norok select no bobtwi khe khainai? Selection abo selection committee tongo, chini je mane state level o bo tongo, national level o bo tongo. Abo borok je uddesho dagimani abo hai kheno ma khlainai ta. Acha. Hwnkhe bwskang sannani swkang nwng bai jotono kwrwngna nangnai. Hwnkhe tai kunu sajani kok rok to tongo? Eko dara tongo na. Acha, sadi kisa. Ang ba tai tamo sasinai je boni thok to je kwcharma to kwcharkha, tabuk chini borok no kisa misa kwcharnai ta, mane phaidi exam chini borok to thwngrwng se nango, thwngrwng kwrwi hwnkhe sinai se kwrwi. Hwnkhe main tabuk chwng thwngrwng tongkhe se chwngno borok sininani, borok bahai khe sininai ba, chwng bo bahai khe kanai. Chini government bo chwngno kisa help khaikha hwnkhe chwng aswkno chini borok bo tei kisa kuchugo kaui hai ma tongo ta. Nwng khe tamo khlai tong? Emne khe ang weightlifting, national weightlifting referee o tongo tabuk. Tripura Weightlifting Association o bo tongo member. Omo tang kisukhon, kisu din swkang bo sai paikha. Tok tei se tini ma phaibi rwkha invite khaijagwi. Obono sanai je government rok kisa oboni tei kisa step nakha khe kisa chanai hai ma tongo ta ang khe chini borok bagwi. Hwnkhe saichung sak kaisa to chwngbo lai miya, saichung sak kaisa to chwngbo lai rwkha, je laima laikha. Tabuk chini borok je sinijak hinwi chini borok tongnai rok, borok mane chini borokno dam bo rwna rwngya hai ma tongo ta, hwnkhe borok jodi tei kisa chwngno jodi important rwkha hwnkhe, mane chwngbo tei kisa sinimung manano hai ma tongo ta. Aswk sabaino hambai.